Kita akan closing. Pengen ban pecah gak? Ban mau dipecahin gak? Kalau ban lo mau dipecahin, gua mau dengar. Kalau gua bilang KTM, lo bilang ready to race. KTM! KTM! Munduran dikit. Pecahin ban ya. Pecahin ban ya. Stopping plus back out. Lo atur aja. Pecahin ban dua-duanya. Kasih asap dulu untuk pik ini. Siap-siap kalau gue bilang pecah ada waktunya.